cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Rɛy wec kä Sudan ca ko̱r nyɔk kɛ loc thi̱n. Ɛ cäŋ ni mëë ca lat ɣöö to i̱ ca tha̱a̱ŋ 24 ca kɛ ŋun te dee naath dee kɛn wä raar kɛ kɛ, kiɛ dee naath bar kɛ kɛ, kiɛ dee naath gör ti cam kɛn kɛ kɛ ce̱tkɛ pi̱w kɛ kuän, kɛnɛ kuak ti kɔ̱kiɛn. Kiɛ dee naath naan kɛ gua̱thdan ti ko̱r te thi̱n kɛn ɣöö dee nɛy diaal kɔn tin lät kɛ kui̱ Africa ala i̱ gaat te dee kɛn kam nɛy da̱r rɔ tin te ko̱r dee kɛn ɛ lat. Ɛ cäŋ ni mëë ca jɛ tha̱a̱ny kɛ kɔr tha̱a̱ny 24 cu ŋot bä tëëkɛ mëë ti di̱t duäc kɛn kä kamnikiɛn ala ko̱r mi wëë kɛ wä. Ca jɛ lat bɛ ji̱ wɛn bä ni ɣöö ɛn humanitarian ŋot ɛ ci kɛn lɛt kɛ ɣöö kɛn ɛ wa tëë nɛy kɛn ti cop kɛ diɔ̱k ti ca näk ɛn gua̱a̱k ko̱r mɔ. Ɛ nɛy tɔ̱ jäl kɛ rɛy ambulance kädiɛn lo̱ wä kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ wä kɛ na guil. Ala nɛy diaal ɛ kɔn tin nak na kɛn ti kɛ cikɛ kɔt wi̱i̱ tharay-ni la yɛ cua bär kɛ kä piny. Ɛ lo̱ cäŋ ni raan ca go̱r ɣöö dee nɛn wi̱i̱ car, wi̱i̱ car kɛɛliw thɛɛr ram dee thi̱n. Kä ko̱r bä ŋot ɛ wëë kɛ wä ɛ ci ku di̱t ni jɛn kiɛ ci wä ni jɛn nhiam ɛn tämɛ. Kuan na lɛ thiec ɛn ɣöö nɛy diaal kɔn ti lɛ civilian ni ɛ dee kɛ rɔ leny gua̱a̱th ɛ tuɔɔk ko̱r thi̱n ɔ kɔn tämɛ ca ceasefire min ca lat kɛ kɔr tha̱a̱ŋ 24 ɣöö dee la lɛt ca jɛ violate ɛ kɛn. Ci president kɛnɛ nɛy ti kɔn tin both kɛ RSF kiɛ kuääriɛn ɛn cɔal kɛ Hemedti, ci kɛn mal ci kɛn ɛ yar ɛn tämɛ thilɛ mal mi ti thi̱n teni ko̱r ŋuɔ̱n jɛn thi̱n. Nɛmɛ ca lat ɣöö ala gua̱th in ŋuɔ̱n kɛ tha̱a̱ŋ 24 thi̱n kɛ ɣöö bi na lɔ̱ŋ gua̱th in Salva Kiir Mayardit ca ruac kɛn kua̱rɛ kɔ̱kiɛn rɛy wec kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wa kɛn go̱r kɛn ɣöö bɛ tekɛ gua̱th mi bikɛ rɔ̱diɛn mobilize kɛ jɛ kiɛ bikɛ ni kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ nööŋ kɛ ɣöö bi ko̱r bi loc thi̱n. Wa jɛ ni ŋun kɛn ɛ jɛ. Nɔmɔ ɛn tämɛ riɛk mi di̱i̱t rɛy wec kä Sudan. Mi lo̱n ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n derɛ nyɔk ruac nyɔk kiɛ derɛ kɛ nyɔk thiec nyɔk ɣöö dee kɛ ko̱r kɛn ɛ päl kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ɛn wi̱ni ci ciaŋ cɛ bɛc. Ca naath cop kɛ 700,000 ca kɛ näk rɛy wec kä Sudan. Kä ca nɛy ti cop kɛ 46,000 ti ca moc kɛ buɔt tekɛ thi̱n rɛy wec kä Sudan. Kɛ 700,000 kɛ naath tin kɔn i̱ tɛth niɛn, 46,000 kɛ naath tin kɔn tin ca moc kɛ buɔt rɛy wec kä Sudan rɛy ko̱r i̱ ci tuɔɔk ni kɛ Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, ɛ ben kɛ Wednesday. Ɛn täämɛ ci ko̱r i̱ nyɔk loc thi̱n kɛ jɛn wäär i̱ da̱a̱n ca lar kɛ jɛ ba ko̱r ba i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ 24, kä ŋot ɛ bä kuac kɛ mi bi tuɔɔk thi̱n ɛŋu tëëdi mɔ ca ŋic a jɛn ɣöö ko̱r jaathin. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dew kä nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä Khartoum kiɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Sudan kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ tɔ̱w kiɛ dee rɔ te dueelɛ kiɛ dee rɔɔdɛ bar mi tëëkɛ gua̱a̱th mi leny rɔɔdɛ raar kɛ jɛ. Nɛy diaal bä tin rɛy wec kä Khartoum mi tëë ram mi dew kä refugee camp kɛ ɣöö ca wä duɔ̱p Darfur mɔ te refugee camp tëë thi̱n. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ dee kɛ wä kiɛ ɛn camp mi thiee kɛ ji̱ mɔnɔ dee ri go̱r dee ri wä thi̱n kɛ ɣöö ko̱r mɛ ca ŋäc jɛ ɣöö ɛn nɛy bɛ thuɔ̱k kɔnɛ kiɛ nɛy bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋɔ. Ɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Sudan kiɛ Khartoum tin kɔn tin te direct ni mi tëë gua̱a̱th mi dee raar rɔɔdɛ leny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö to kɛn dee ni ci kɛn civilian ci kɛn go̱r kiɛ ji̱ wec tin kɔn tin ca dee ni. Ɛ dee raan dee rɔɔdɛ ruɔc dee rɛ wä gua̱a̱r dan dee tik dee rɛ wä kɛn thi̱n. Nɛmɛ jɛ lɛ dan ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.